بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул яцал, нилъер гьаб данделъи баракат бугеб данделъилъун гьабиги. Аллагьас нилъ цинги Аллагьасе гӀоло бацӀцӀадаб нияталда къватӀире рахъараллъун ратайги. Аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагь рехсолеб вагӀза-насихӀаталъул диналъул мажлисалъ дила миллион квешаб мажлис чурулел абун. Гьединлъидал нилъер цере-цере ругел гъибат-бугьтаналда, гьереси-мацӀалда, гьедин гӀодов чӀарал мажлисал чурулеб мажлислъун гьабеги гьаб. Гьабалда цере ругез хвел-хобалъулги бицана, цинги мажгит баялъулги бицана, тӀарикъаталъулги бицана, цинги Аллагьас нужее гьез бицараб жоялдаса вагӀза босизе, пайда босизе тавфикъ кьеги. Дие бокьун буго, нилъеда бищун цо кӀвар бугелъун дида бихьаралъунги масъала буго, нилъер лъималазе тарбия кьеялъул, гьезие воспитание кьеялъул хӀакъалъулъ, цинги бицине, руччабазда щай бицунеб абунани, руччаби ру эмен вуго, гьобол гӀадинав унев вачӀунев вукӀунев чи, руччабаз цинги кидаго рокъорги рукӀунел, лъималазда аскӀорги рукӀунел, гьезие регарахъиялъулги, гьезул ретӀел-хьиталъулги кинаб жоялъул жаваб кьолел, жавабиял чагӀи, цинги руччаби ругелъидал, гьел руччабазда бицине ккола гьеб. ЧӀужугӀадан йигил абулеб буго: «راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها». Росасул рокъой вехь гӀадинай гӀадан йигила гьей, росасул рукъалъул жаваб кьолей, жавабияй гӀаданги йигила гьей. Гьанже мисалалъе, нилъее, нилъ хварал къоялъ нилъер лъимал кинал ратизе бокьилел? Какги гьечӀел, кӀалги гьечӀел, нилъ рукъун цо анкьица лъабго къоялъ хабатӀаги чӀун, квекьотӀаги чӀун, нахъруссун жого шагьаралдаги ишалдаги унелищ рукӀине бокьилел нилъее? Цинги нилъ хвараб мехалъ нилъеда гурхӀелги бергьарал, цӀобги кӀудиял, нилъее цӀалун, цинги Аллагьасул рахъалдасан бугеб, Аллагьасул калеш-тӀараб каламалъул калам цӀалун, авараг рехсон, аварагасе салат битӀун, Аллагь рехсон, гьелъул кириги нилъее кьун, нилъ хвараб мехалъ моцӀицаги лъагӀалицаги нилъеда аскӀоб хабатӀаги хьвадулел, гьединго хабатӀе хьвадизе рес гьечӀонаниги, доре къватӀир цере ананиги, радал бакъанида къулгьу-алхӀам нилъее кьолелищ ратизе бокьилел? Киназго щаклъи гьечӀого нилъеда лъалаха, кигӀан гӀодовегӀанасги тӀадегӀанасги абизе буго, жал хвараб мехалъ жодода хадуб хабатӀаги хьвадулел, къулгьу-алхӀамги гьабулел лъугьине бокьилин жиндие лъималилан абун. Гьединал лъимал лъугьине ккани, нилъеца гьединаб нухалде куцизе ккола лъимал. Нилъеца гъозда цинги гьитӀинаб къоялдаса байбихьун, какги малъанани, кӀалги малъанани, мадрасаялде ритӀи цо иш буго. Цинги мадрасаялде ритӀараб мехалъ, мадрасаялда мугӀалимас гъосда малъила, Къуръан цӀализе малъила, иман-ислам лъазабизе тӀамила, аварагасул суннат малъила гъосда, гъов цӀунизе кколила бицина. Амма гъолда гӀамал гьабиялда гъол куцизе эбел-инсуда букӀуна. ГӀамал гьабиялда кин куцолел эбел-инсуца лъимал? ГӀамал гьабиялда эбел-инсуца лъимал куцула, тӀоцебе жодоцаго гъозда бихьулеб бакӀалда гӀамал гьабулеб бихьизабиялдалъун. КӀалалъул мацӀалдасаги хӀалалъул мацӀ фасихӀаб букӀунилан абула. Мисалалъе, радал бакъанида рокъор ругел эбел-эмен, цинги телевизоралда цереги ругонани, рокъов жани, цинги инсуца компанияги гьабулеб бугонани, сигаретги бухӀулеб бугонани, цинги мехтизе мехтун лъималазе бихьулеб бакӀалда эбелги эменги рагъмачалда, дагӀба-рагӀиялда, ахӀи-хӀуралдаги рукӀунел ругонани, фаризаяб какги цониги гӀужда балеб гьечӀонани гъоз, как бананиги какалда цебе-хадуб суннатги балеб гьечӀонани, гьеб суннатги бан как бананигицин жамагӀат гьабун какги балеб гьечӀонани, цинги гьагъаб эбел-инсул тӀабигӀат-гӀамал лъималаз босула, нилъее бокьаниги бокьичӀонаниги. Гьеб эбел-инсуца лъикӀаб тӀабигӀат-гӀамал босизе кканани, нилъеца лъималазда бихьизабизе ккола тӀоцебе радакье рахъун, тагьажуд баялдаса байбихьун, цинги рокъов мажгиталде эмен инчӀого хутӀараб мехалъ, рокъов инсуда цадахъ жамагӀат гьабун как баялдаса байбихьун, цинги цере-хадур гьарулел суннатал, хадур гьарулел азкарал, цинги рокъоб, цинги устарас кьураб жоял тӀадчӀей гьаби, гьагъадиналъун ругел динияб гӀамал гьабулел нилъеца бихьизабизе ккола нилъер хьвада-чӀвадиялдалъун лъималазда. Хасго гьеб бихьизабизе ккола нилъеца цинги лъималазда, гьав васал лъималазда, цинги нуж жамагӀат какиде айилан, как ахӀараб мехалъ тӀаде рахъун какиде ритӀун, цинги рокъоре щвараб мехалъ витру бачӀого, регугели абун нужецаго бан, гъоздаги базабун, витру бан, витру жо ккола, сардил ахиралда регилалде цебе лъабго ракагӀат яги боголил хьалъул суннаталда хадуб цун балеб бугони цо ракагӀат бан, гьаб витру бай, гьеб нилъер мазгьабалда тӀадаб гьечӀониги бищун хирияб суннат буго нилъер мазгьабалда витру бай. ХӀанафия имамасул мазгьабалда тӀадаб буго, нилъеца искъатӀ чи хвараб мехалъ, искъатӀ гьабулеб мехалъги, ХӀанафия имамасул мазгьабалда тӀадаб витру тун батанини абун гъолъиеги гъовги рехсола искъатӀ гьабиялда гьоркьоб. Цинги гьединго ралакье рахъун тагьажуд бан, цинги радаб бакъанда вирд гьабун, мисалалъе, гьединго устарасул тӀахьал цӀалун, силсила цӀалун, рагӀизабун гьал лъималазда рагӀулеб куцалда эбел-инсуца силсила цӀалулеб бугони, гьал лъималазда силсила лъала тӀохьотӀе балагьичӀого. Гьелъие цо мисал бачина, цинги гъов, гьединго нилъер буго кинав чиясда кодов Къурбан ХӀажияс бахъун буго гӀажамалда, брошюркаби буго «Иман, ислам, ихсан» абун, гьагъаб жоялда буго Аллагьасул сифатал, Аллагьасе иман лъолеб къагӀида, аварагзабазде, цинги тӀухьдузде, малаикзабазде, къиямасеб къоялда къадаралде иман лъолеб къагӀида буго, аварагасул умумул, аварагасул лъимал, руччаби, гьезул баян буго, нилъеда лъазе кколеб фарзу гӀайн, щивав чиясда жиб лъазе кколеб, жиб лъачӀунани нилъ ахираталда хвасарлъизе рес гьечӀеблъун бугеб иманалъул, исламалъул рукнаби руго нилъехъсан. Гьел жал рекӀехъе лъазаризе мадрасабаздаги тӀамула гъол, рокъо заман-заманалдасан бихьинал цӀуял ахӀизе тӀамун, ахӀараб мехалъ заман-заманалдасан нужеца проверка гьабун, цо-цо сегъат салам кьун, гьагъадин гьагъаб жоялде ругьун гьаризе ккола гъол. Бакълъун кӀудияв чияс, къуддиса сирругьу, абун буго, жиндирго лъималаз васас хъвараб кагътида, иман исламалъул гӀемераб бице, берцинаб гьаракьалъ рукъзабахъ ахӀилавун. АхӀизе тӀамун, цинги цӀализе тӀамун, гьагъаб жоялде ругьун гьаризе ккола гъол. Гьединго жамагӀат как ахӀараб, жамагӀат какиде ритӀун, цинги гьагъадин, гьединго гьагъас цо бегьуларелъун буго жо гьабулеб бугони, лъикӀаб жо гьабизе малъизе кколеб гӀадин, лъималазда бикъизе бегьуларо, хъамизе бегьуларо, цинги нахъ сигарет бухӀизе бегьуларо, гьекъезе бегьуларо, гьагъадиналъун ругел хӀарамал нахъе чӀарал жалги малъизе ккола. Гъодинал жал гьаругейилан малъизе ккола, нагагьлъун гьабунани инсуда бицинилаги абизе ккола гъозда. Инсуда бицун, инсуда гӀемер бицун, эмен гӀемер вагъдизавичӀого, инсудаса хӀинкъизаризе ккола. Инсудаса лъимал хӀинкъизе ккани шартӀ буго тӀоцебе гьагъай рокъойги эбелалъ инсул адаб гьабулеб бихьи. КигӀан дагьабниги инсул адаб эбелалъ гьабулеб гьечӀунани, инсуда бадиса тӀаде яккун эбелги кӀалъалей йигонани, дабарагӀиги букӀунеб бугонани, гьагъаб эбелалъул бугеб гӀадинаб гурого къадру-къимат инсудехун лъималазулги букӀунаро. Хасго ясал лъималазда эбелалъ инсул адаб толеб бихьизе биччазе бегьуларо, щай гурелъул, гьагъал инсул адаб толел, инсуда данде кӀалъалелъун жиндир эбел йихьани, гьагъалдаса тӀабигӀат босун, гьагъа яс лъугьуна рукъалде кьураб мехалъ росасда данде кӀалъалелъун, гьелъул магӀишат, цинги гӀумру гӀадада хола гӀаданалъул. Ялъунани ригьин бихула гьелъул, ялъунани ригьин данделъун буцӀцӀун хутӀани, дагӀба-рагӀиялда, питна-хӀуралда букӀуна гьелъул цинги ригьин. Гьединлъидал гьагъаб лъималазда, васал, ясал батӀалъи гьечӀого лъималазда бихьулеб бакӀазда нужеца нужерго росабазул адаб-хӀурмат гьабе. Адаб-хӀурматги гьабе, гъолги кӀодо гьаре, берцинго гъоздаги кӀалъай, гьагъалдалъун нужер лъималазда гъорлъе тӀабигӀат бессула. ХӀарамаб жо гьабун батараб мехалъ, бегьулареб жо гьабун батараб мехалъ, гьукъараб бакӀалде ун ватараб мехалъ, лъимералда абе, дица гьеб жо тӀокӀаб гьабугейилан абе цин. КӀиабизеги гьабун батани инсуда бицинилан абе. Хадубги гьабун батани гьаб мехалъ инсуда бице. Инсуца гъосда гьабизе кколеб жо хадуб инсуда бицина. Гьанже гьагъадинаб къагӀидаялда, хадуги ясалда, ясал лъималазда хасго чӀужуялъ, эбелалъ малъизе кколеб жо буго руччабазул гӀузруялъул хӀукмаби, как хутӀиялъул хӀукмаби, какалъул, кӀалалъул, рацӀа-ракъалъиялъул, черх чуриялъул жо малъизе ккола эбелалъ, щайгурелъул инсуца малъизе ресги букӀунаро гъоб, ничги букӀуна гъоб малъиялъ жаниб. Цинги жиндицаго эбелалъ лъалареб жо росасда цӀехон, росас лъалареб жо дибирасда цӀехела, ялъуни гӀалимчиясда цӀехела, гьагъаб цӀехезе цӀехон кинабниги хъизан-рукъалде кьилалде, балугълъиялде рахараб мехалде, гьагъал ясазда балугълъиялде рахараб мехалда гьаб жо малъун букӀине ккола руччабаз, улбуз. Малъун гьечӀунани, цинги чанги как букӀуна, цинги гьахъутӀа руччабазул бецӀизе кколеб, данде босизе кколеб, гъолъул хӀукмаби руго гьагъал жал, нужеца малъизе ккола, жакъа нилъер КъурамухӀаммад ХӀажияс биччан буго, руччабазда хасаб хӀукмабил абуралъунги тӀехь буго, цӀализе гъол тӀахьалги росун, тӀалабги гьабун, цӀализе цӀалун, цинги бичӀчӀичӀеб жо гьикъизе имамасухъе чиги витӀун, гьагъаб къагӀидалда гьаб нужецаги лъазабун, лъималаздаги, ясал лъималазда хасго гьагъаб жо лъазабизе ккола. Лъазабулеб гьечӀунани, гъол хъизан-рукъалде араб мехалъ гъол жал лъачӀого хутӀула. Гьанже нир зегиб гӀемераб бицин жо буго, Нужеца гьал лъимал, гьаб дица къокъ гьабулеб буго, суалал гӀемерал ругелъа гьанир. Гьал суалаз жаваб кьезе ккола, суалаздалъун цинги гӀадамазе асар цӀикӀкӀараб букӀуна. Цинги суалаз жаваб кьеялъул дица гьелда толего, нужеца лъимал мадрасаялде ритӀиялда тӀадчӀей гьабе, какде ритӀиялда тӀадчӀей гьабе, рокъоб жамагӀат как базабиялда тӀадчӀей гьабе, цебе хадуб суннат базабиялда тӀадчӀей гьабе, цинги нужеца гьабун бихьизабиялдалъун. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.